Morning everyone, haino hai lamsok phiro no jotono no ani kwtal vlog o. Mo gamsa kisi khe thumang thumang ranai thanga. Asa khe tongo, asa khe tongo, ma thus thuyano. Sino tini rosary panda khe naio. Hingke bo khai to thangkha bazar hati rok khainani, ang thana hinmani thang maliya. Tungmani, tungmani wngma bo simi thang paikha. Hingke ma songbo phainai tini sinogo, bai songbo phainai. Mane joto bono bo khobor rikha ta phaidi hinwi. Puila chini oro panda khaiya naio ba chwng chini nogo. Hingke mai charinai, hingke khe ba phaidi hinwi rikha ta mano bo, babano bo, hingke chwng kaijakma pore phas phaiya kong borok ma baba song hingke. Bai song to phaikha, waisa pore kiya kiya phaikha paikha. Hingke bai chikon song rok no bo khobor rimani, bachwi song rok khobor rimani. Tini aswk khe ek loge wnglaikha, chini nogo bo panda, hingke tei dara kotor song bo bachwi song ta. Eng para o Longapra o, tei borok bo Soni Pujari o. Teisa ani bai chikon song bo thangkha bai kotor song aro borok bo tei Soni Pujari o chwng khoroktham pore ek loge wng tongkha tini. Bongbo jani jani nogo puja hwnwi chini ani nogo bo ta. Hingke teisa chwng alka bo chakha bwla. Eng panda khe panda khe nai, hingke borok noro bo tongo teisa. Hingke ani vlog no chaywi nai tongdi, ano support khaidi. Hingke tei norok bomo hai bomo hai naina muchung vlog amorok ano comment khe sadi. Bazar hati phaikhe se manwi songnani tabuk phungni. Kolomani bwtwi khe samung tangnai uanasugo. Panda khlai tongphuru rogo bo video se khlai maliya, hinkhe tei mami song tongphuru rogo bo khlai se maliya, tamo hwnle kam pailaiya ni bagwi. Iko tabuk hinkhe pal khe mai chai tonglaio. Yango dara song ma song jotono phaijak, jotono logi chalaio. Yang khe hampati song, adung song, jotono pal khe mai chai tonglaio tabuk. Iko tam tam mui songkha, tam rok phunuk se maliya nongno. Kaisa kaisa khe. Iko ani khampu khe koi kok saliya, bini kwkhwi ni gari ma kaliya hinwi. Thamaikha. Tini hinkhe iko pun bokhorok bukur sogwi tonglaio yango ma song. Tei iko babo phaijak, ma bo phaijak hinkhe ba borok kwrwi hinkhe to khlai maya bwla ma bo saichung hinkhe ba song phaijak hinkhe tini khe chalainani hinwi chaya ba balokha hinwi nahalaikha. Ani ma bai ani ma khe ano nahadi yango banta kai rilaio ulo kholcha thung hinwi kaijakya mang tongla hinkhe borok kai rilaikha iko. Phaikha chini gogo phaio tini. Chuchai. Chuchai si khailiya. O bi mama khe tamo khaino bo tam kanwi khulumai khulumai khe tonwi rikha na hana gini. Current bo kwrwi, twi rok bo kwrwi kha, nahari yango tola se tanki o twi khoklai tongmai se o. Tanki o twi dai narwkjak bwla. Omo bai se tini mami ma songlai sinai. Tini khe ani guluti ni birthday, twi bo kwrwi, current bo kwrwi, ani guluti phai phuru. Happy birthday! Ani guluti ni first birthday tini. Happy birthday, mama. Kamchwlwi bo chumjakya, tungkhula jakmani. Nwng tamo cha? Maggie cho. Maggie. Ha? Tamo cha? Maggie. Maggie. Maggie da. Eh? Engti, engti, engti. Engti, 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 engti. Yakung ya. Tabuk hwnkhe kisa ongkhor gana, bai kotor songno logi rinani nango, tani so thangnani. Hwnkhe nahadi ang khe tabuk se thana jorao nail polish phuru. Ani tongmung khe amtwi mangno. Waisa phano swkang bariya pholjakya. Atwi mango. Yang khe to phus pholiya eko adang madang. Hwnkhe tabuk thangnai norok naitongdi. Birthday bo tongo. Ang to sajak bai song khaijak tenai. Hwnkhe cake simi ralai naio, kunu kotor khe birthday khai naiya. Hwnkhe ang kisa tabuk ongkhor phai khna, ongkhor phai yakoi. Sari khe cake ralainai. Riksa se khungsa phano kwrwi. Ar thang. Watwi bo phaiya naitokha. Sal thanda aram. Riksa naimang naimang chomani jora sokphaikha hwnkhe ba. Gasi khali phai. Chomoni simi khe bo auto no kai thangma kha, bo thangma khana hingke ba 10 taka se khoros wngnai, 10 taka. Hingke ba rickshaw bai hingke 20 taka khoros wngnai, he de ba. Hingke ba auto bai thang sinai. Cherai bwsa naithok. Choli lai khe chwng. Tang lai kha. Riksa kwthang kalaijak. Tom tom naisingma se phailiya. Oro boro adang madang rogo bathak re toni kha. Bongo bo bai choli lailiya de borok niyom. Tamo swk mo Delhi hai khe jam khe. O ma. Din sagor rogo se swk jam. Nana yang rogo. Delhi o sajak tabuk chwng iko naidi mo. Delhi o te bango pa. Sokpaikha chwng. Thanglaikha chwng tabuk hwnkhe chwng tamna akai ko earring simi kaisa nalaio. Ang sese. Mo yango earring rok ma phunukya, rangchak ma phunukya. Ma video ma khaya. Muti wngsuka na. Agini selai. Pura. Tani sa pailiya chwng Shyam Sundar se phai pailai. Adoro ongkhor phaimile hop sa pura tungmani, tungmani. O tungmani. Watwi se phaina nai tongo aswk nobar. Tokhan se tung tung hop sa. Joto nai lagi na tabuk ha. Pura khadin so. Bata sing na aro. Yang ke sikulok lali ya sagi chalai macha. O ma. Oro sibla ke ang boro hin tongo. Taklang thasi nai ke kira lai jani. Yang birthday ni tam tam mui soka nai na. Birthday ni papa papa song lai ke yang thik chari. Mokha tok bahan karai kotor thaisa. Yang khe wahan chakhwi, wahan bai, wahan bai muya chakhwi. Yang khe gudok, tini khai birthday korai hwnwi. Ang se songjaya kho, mai se tak se bongso. Nwng tak kuk aro songya mai. Yang phai bai jak, birthday girl no bamwi tonglaio. Nono boss mum khaina bagwi montro rita. Hello mama, birthday girl, beli ham hamti. Wah, muni tang tere ye. Tata khaidi tata, tata. Nana tam gift riphaikha chocolate. Abo khai Gulotini banta cake ralaina. Wah. Cake rana cake, cake unboxing khai tongkha yango. Wow. Happy birthday Arya Khan. Chaka. Bini papa ni design da mo. Ulta. Ang se birthday girl, happy birthday, happy birthday. Ika dung na je? Bo kan masu thubya hino lachi jago. Ba, birthday girl, walik, walik, walik. Arya mama, idhar dekho. Happy birthday. Happy birthday. Ani Guloti onek happy wngjak na hwnwi gidi bini birthday ni cake rwna bagwi excited wngwi. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. Happy birthday se hina kere mo to boba boba do. Ang dongkha cake ma rai hwnwi koiwi khe bono ang khe rari ma tongkha tabuk se. Happy birthday. Bon mami chirkom se. Dubun kai sokor bai de. Dubun kai sokor bai de. Tabuk khe ani gultino bini birthday ni cake rok simi rikha, naithok tongkha na di joker hai wngwi. Pa, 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 pa. Tamo wngkha? Pa, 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 pa. Umayu. Tabuk khe cake rok rabai kha, kobai kha cake rok rawi, misti rok bai kobai bagwi chalai sinai. Chuchai, bas de. Teisa chuchai, chuchai, chuchai. Chuchai. Nana no chuchai, nana no chuchai khai bo. Nana ni akungo chuchai khai de. Nana ni, nana ni. Nana, chuchai, chuchai. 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 Pa, pa. Keji keji lai man bor chuchai chuchai. Sorry, sorry. Bwrwi hamya, bwrwi hamya wngdi da. Bwrwi hamya. Bo sai mano. Ani guluti mama thaksinai, ari kan thalaisinai nana. Tata, gari bai bwta mono thanani. Tata. Tata. Tata, mama, tata. Dati no phaidi da. Chini gogo teisa. Oma. Phailai jao kha, thanglai jao kha. Phaikhe no ma thango gogo, chini gogo tongma jat khe phaidi do. Dudu paina se planning. Tata, tata, tata. Tata, tata. Tata. Tata, babu, tata. Tata se khayo. Tata. Guluti mama tata, thama sidi solai solai molai pura jerok nager kumai. Iko borok solai solai solai. Eh? Eh?